siin on nüüd siis näha elektromikroskoobi all, mis on selline otsene visualiseerimise tehnika nanomaterjalide jaoks, millega me siis, kuidas me pommitame osakesi elektronidega ja siis vaatame, kas nad läbivad seda osakest, kui palju neist läbib ja sellega me saame siis visualiseerida jällegi arvutis, mis me seal all, mis proov on meil seal all. Ja siin on näha siis, et tegelikult me saame teha osakesi erineva suurusega. Me saame teha neid erinevas kujus, kepikesi, trosse, need on siis ingliskeeles wires, kuubikujulesi ja nüüd siin on näha need kolm kõige tarbeproduktides kõige rohkem kasutatud nanomaterjalid, titaandioksiid, süsinik nanotoru ja nanohõbe. Ja see on siis see kuulus süsinik nanotoru näidatud siis struktuursena, et nad on siis tõepoolest süsinikuaatomid, mis on oma vahel ringideks seotud sidemetabil ja moodustuvad sellised pikad trossjad moodustised, kui nii võib öelda. Ma tahtsin veel rääkida, et kui me nüüd, nagu ma ütlesin, neid nanomaterjale, kui me oleme teinud ühe nanoosakese, võib seda veel katta või siis funktsionaliseerida erinevate molekulidega. Et näiteks me seome siia külge mingisugused keemilised rühmad ja nende peale veel mingisuguse lisamolekuli ja näiteks kui see lisamolekul ongi ravimimolekul, siis me saame seda kasutada kui ravimikandjana. Nüüd siin on üks, okei, ma ütlen sulle ainult või teile, see on nii-öelda komplementaarne selle sama instrumentiga, mida ma näitasin seal, et siis enamus kaasaegsetest instrumentidest kasutavad siis nende laseri kiire hajumist selle nanoosakese poolt, et vaadata, kui suur see on. Et nüüd siin all on see laseri kiire hajumine siis visualiseeritud, ehk et tegelikult nanoskaalas võikski see liikumine seal niimoodi välja näha. Siis, okei, see teine meetod, see teravikmikroskoopiat teil kindlasti on juba, eks ju. Et tegelikult siis nanoosakeste, siis teine mikroskoopiline meetod, mida me saame kasutada, on teravikmikroskoopia. Ja sellega me siis saame tegelikult kombata nii-öelda nende osakeste pinda. Et siin on siis näidatud üht laadi sellised nii-öelda ümarad nanoosakesed, kus me siis vaatame nii-öelda kui sile, kui krobeline on nende pind, isegi saame vaadata, kui suured nad on. Seda sama teravikmikroskoopiat saab siis kasutada tegelikult ka nanoosakeste bioloogiliste efektide vaatamisel, kuna siin on näiteks üks mikroobirakk teravikmikroskoobi all ja siin on see sama rakk, kui me oleme sinna peale panud nanoosakesed. See tähendab, et nad väga esiteks on palju väiksemad, nagu näete, kui see rakk, eks ju. Nad väga efektiivselt jäävad siia külge kinni. Ja nüüd ongi küsimus, et mis nendega juhtub, kas nad lähevad rakku, kas nad jäävad sinna rakkupinnale. Ja see ongi tegelikult siis toksikoloogide põhiküsimus praegu ja mida nad seal rakkusest teevad, kui nad sinna sisse lähevad. Et siis, kui me võrdleme siis suuremaid osakesi ja väiksemaid osakesi ja väiksemaid osakesi, pulgakujulisi, siis mis nendaga juht või mida nad teevad, kui nad siis elutrakku nii-öelda pommitavad, eks ju. Et on näidatud, et sellised kõige ohtlikumad võivad olla siis sellise nii-öelda nõelja struktuuriga osakesed. Aga kindlasti on need väikesed nanoosakesed palju suurema bioloogilise aktiivsusega kui need suured. Ja samamoodi siis kui me oleme need funktsionaliseerinud või siia külge mingisugused nagu lisandid panud siia nanoosakestele, siis võivad nad nii-öelda siseneda rakku erinevalt nendest, millel ei ole funktsionaalseid gruppe, see gruppe küljes. Kui me nüüd siia nii-öelda teatud funksionaalse gruppiga nanoosakese külge lingime mingisugused ravimikandidaadid, siis me oleme saanud väga efektiivse ravimikandja. Ja tänu sellele väga efektiivse ravimi, näiteks vähiravimi. Ja nanoosakesed ongi ühed
kõige rohkem lubavad abivahendid siis vähiravimite väljatöötamisel?